Puila hambai, chini media person no haino hai, tini bo chwngno jora rima ni bagwi, chwng tini haino hai, chini media bisingo chwng bwskango phaimani karon khai, obo thai hwnkhe chini 26 Asrambari constituency ni bisingo khopjak, Sikarbari bisini 3 number ward, Jumia kami hinjago bo. Chini oro kaisa chakra thwi thangjak, late Dinesh Debbarma, bini umor hwnkhe 55 eba 60, 55 eba 56 rok wngjak. Thanai kisu din age bo bemar manjagwi thwi thangkha, hwnkhe chwng tini chini taknai Tipra Mothani warriors ni bisingtwi no, yang area ni chini leader rok bisingtwi khobor manai chwng tini oro borokno kihisa boni paithakni panda eba ter dino chwng borok bwsa logi tini kisa chubachu khaina phaikha, chwng bo gwnang hinwi chwng khaima kokya eba borok bo kwrwi hinwi ekdom kwrwi no hinwi khaima kokya. Nangsuk tongo obo hai jora, karon khe borok sob somoi jeswk gwnang phang to jorao rang kwrwi wngma tongo, jeswk kwrwi phang to jorao rang tongmani jora tongo. Mane borokni thani sob somoi rang tongya, kwrwi jorao tongo, abo hai obostha sokphaijak. Aboni bagwi chwng tini khobor mangwi, chwng tini chini Tipra Motha 26 Asrambari constituency ni jara chwng leader tongnai Tipra Motha ni chwng borokno kisa chubachu khainani phaimango. Oro ani logi phaimanjakha chini 26 Asrambari Block Committee ni Vice President, chini borok gwnang, chini mama Subal Singh, bo chwng bai bwswk manjakha. Tei logi tongo chini Champa Regional ni Vice President chini borok gwnang Sanjit Debbarma, tei logi tongo chini regional no chini borok gwnang Hiron tongo, tei logi tongo chini borok gwnang Krishnamani Debbarma, tei logi tongo chini o Sikarbari bisini monitoring ni member, chini borok gwnang Domen. Tei logi tongo chini 26 Asrambari YTF Block Committee ni wngwi chini Ratonjit, organizing secretary na. Organizing secretary no bo YTF bo chwng manjakha, aboni bagwi je manjak phani no chwng jotono hambai yaphuru tei jotono no chwng kok obo hai kheno chwng sob somoi chini lukurokno chwng sob somoi, tamo hinai je mantwi chukya jora chwng chini bubagra sama hai kheno chwng chubachu khaina bagwi chwng ready tongo tei chini lukurokno bo chwng sob somoi buino bwskango no teibo chubai thangmana hinwi chwng niji tamo hinai kha khaio tei jara nuk tongnai chini media ni bisingtwi norok bo obo hai kheno chubachu khaima khai chanai. Karon khe chwng dukho jora tongwi mano, borok nungni chukya jora tongwi mano, abo hai jora rogo chwng chini bubagra bisingtwi khe chwng kaisa sujuk manjak, tei chwng sujuk manwi tongo, lukurokno chubachu khaidi hinwi chini bubagra sama hai, chini chukya jora, thwimani jora eba bemar jora eba jekunu jaga chubachu khaidi hinwi sama kheno, chwng tabuk jora chini bubagra bisingtwi khe chwng obo kheno chubachu khai tongo. Hambai.